Ni Byd Eira Teilo. Croeso I Byd Eira Teilo. Ond ni yn bod yn dawel cos mae pobl yn dal yn gysgu a ni'n gysylltu. Croeso mawr, o croeso mawr. Dewch I mewn eistedwch lawr. Mae'n amser I ni gael hwyl diri a Byd Eira Teilo. Ni'n mynd I chwarae gêm a wedyn ni jyst yn mynd I cael bric bach a sit down bach. So Teilo, ti wedi meddwl am hynny fel? Mae'n dechrau gyda flamingo. Na. Dafad. Na. Ond os ti wedi gweud yn y nos, mae dafad yn dechrau gyda Ni'n dechrau gyda am neidr. So, mae'r boi yma yn y... Mae hwn... Mae fe yn y drwngl a mae gyda dim coesau. neidr. Ie. Ti nath gweud e. I'n ffod gatho beth yw e. Giraffe. Na. Dinosaur. No. Ti wedi gweud? Mochyn. No. Buwch. No. Trwy'r. No. Rhoi cliw I fe, Eira. Mae'n gweud Mwnt. Na, dim hwnna yw'r cwestiwn. Mae'n gwen. Gwen. Buwch. Na. Dafod. Yw e? Beth yw hwn? Buwch. Eira. Ti wedi twyllio? OK, so mae dad, dwi'n mynd I cymryd un o'r anifeiliaid mas, a mae rhaid I chi cofio pa un yw e, OK? O'n i'n mynd I gweld. OK, pen lawr, Na, o'n i'n mynd I gweld. pen lawr, dim check up. O'n i'n mynd I gweld. Dim dyna'r gêm. Ie. Pen lawr. Chi yn ein cael Go, gyda. go. Rhaid eisiau cael... Mae dim o Ocê. garfau mae chi. Be sydd wedi mynd? Mochyn. Mochyn. Ie, o fi'n gweld. Na, o fi'n siarad neud y trwm yma. So Eira rhoi pethau extra mewn Teilo, so mae rhaid I edrych yn ofalus iawn nawr beth sy'n yna I gyd. OK. Fi'n mynd I neud e super fair. OK. Reit te, Teilo, Na. cael chi gyd. Na, fi Cael chi sy'n gyd. neud e. Cael chi gyd. Eira, dewis un. Oce, gorffen. OK. Reit te, Teilo, beth sydd wedi mynd? Ti'n gallu cofio? Hwn. Ie. Coed y Nadolig Teilo, ti offi e? Beth am ni chwarae mati yma yn y parc? Benni hi. Na. Sa'n mynd chwarae yn y noer a yn y glaw. Ni'n freezing a yn soggy. A yn ni'n mynd I ysgol cot. Mae'n ei
Fi'n asgus mae'n heilog nawr. Mae'n heilog nawr. Mae'n heilog nawr. O fi ddim ar y fideo o fi ar y camera. So fi yn edrych eto. Fi dal yn cofio beth yw. Heddiw ni'n mynd i Cei Newydd a ni'n mynd i chwarae gyda Evan, Caleb, Nel. Ni'n mynd i catcha crancod. Mae Ben mynd i dysgu ni i catcha crancod. Wel, maen nhw yn cael... Maen nhw yn ogor juices. Cysym. Mae bach yn silly fi yn cael wallet fe. Cos fi yn prynu pethau gyda wallet fe. Fi wedi cael o... fi wedi cael o... Farm Park. Fi'n rhywun mewn poci. Ni yn campo. Fi wedi cael y bracelet ma siop campo. Fi'n mynd i rhoi hwn off am ddiliad cos fi wedi blin o'n vlog yr holl... Fi wedi vlog o'r holl ffordd ma. Really. Di cyrraedd Cei Newydd Eira. Ni jyst yn aros am Evan a Caleb a Nel. Wel, mae hi fy'n iafe. Ar y bin tu ôl ti. Yn gweithio fi cael yma. Yn gweithio fi cael yma. Helo, ni'n Cei Newydd wrth y môr, a ni jyst yn cael pizza nawr. Wedyn, ni jyst mynd a mae Ben mynd i ddysgu ni i dala crancod. Ta. Eira, pwy sy'n wedi cyrraedd lan fyna? Pwy sy'n y car gwen? Evan a Caleb! Pwy ti? Evan. Evan? A pwy ti? Our guy. Caleb? Just friends. A chi'n mynd i weld ar Byd Eira a Teilo Ond i heddi? ddim quite di comprendio Nice. Croeso i Byd Eira a Teilo. Teilo. A pwy arall sy'n yma Teilo? Yn y pram? Mae pawb. Pwy sy'n y pram? Pwy? Nel! Gan i mynd i weld. Ti'n mynd os mae merch ti'n mynd ar YouTube Alice. Helo Nel. Be ti'n neud? Ti'n bwyta mefus? O, dyna neis. Grapes. Waw. Neis cael ffrindiau yma. Ie. Be ti'n gallu gweld? Gweld y môr. Joy Alice. Be ti'n cael, Ben? Sglogio, dwnsets, pysgod, a pizza. Mae Nelson moyn bach. Mae'n really hoffi o pysgod. Gwedodd very juicy. Very juicy. Cymraeg da. Ydy hwn? Chips. A be di hwn? Beth sy'n mam fan hyn? Cheese. O, dwi'n joio'r peas stunch. Nice. Tempo? Good job.
Beth sy'n gyda ti, Caleb? Crab food. Crab food? Wow. A be, maen nhw jyst mynd I bita hwnna? We can't. Yeah. Beth sy'n gyda ti, Efa? You wedi prynu gravy crankers. Nice. Let's go. Ben, ti'n confident bod ni'n mynd I dal crab? Achos dwi wedi cerdded lawr. Dwi ddim wedi gweld un creng. Nice. Mae pob un Okay. bwcyn enwog, dyna be fi newydd dweud. Nice. Dwi ddim yn... Bydd e'n neud e all the sweeter. Does dim gobaith I fi. Right, problems now, that man. Hwnnw i'n fi. Aros. I'r oed i'n fi. Aros bod taglod bad. Family dad. Ti wedi wneud hyn o blaen oes? Ie. Yn ble? Dwi wedi wneud bala. Nes ti dal y cranc yn bala? Wow, hi. Fi wedi wneud bag. A few moments later. Sut yna hwnnw? So guys, chi wedi dal ar rhywbeth eto? Na, dim eto. Ni'n dod achos maen nhw'n methu dal ar y byd. Dyna i ddangos I ni beth stati da. Beth yw'r ein? Beth yna ffein eto? Limpets yw'r ein. Limpets a fi wedi ffeindio hwn sydd wedi torri. A fi wedi ffeindio part aros o fe ond da fi ddim yn. Ond da fi ddim yn gwybod da fi wedi ffeindio un aros o fi gwneud e. Sarah. Pam saying we should have... Okay, I know where to make that. Okay. Where the catchers were. So where the catchers but eto. So he catches them beer 2,000 years later. Beth sydd da ti, Teilo? Ni wedi catch o cragon. Maen nhw'n really cool cos nhw wedi catch o. A fi'n gwybod mae hi fy'n iarw yn dwe. Mae hi yn iarw yn sgyn ar dde. A ni yw Teilo Eira. Byd Eira a Teilo a Eren a Gala. Dad a mam. Gan I weld y crancod da? Maen nhw'n lush. Ti eich I bita nhw. Diolch yn fawr ac cau y cawr. Mae'n amser I ni ddweud hwyl fawr. Cawr am dyddiau I ddau yn Mwnt o Byd Eira.
rhoi thumbs up i Byd Eira a Teilo ac Evan a Caleb.